Hiroc'h eo memes tra met bon, klask a ran. Penaos 'ta ? Amañ hag ahont goude ouzhoc'h hag kazi sur 'peus klevet komz diwar-benn ar bleizi, ar bleizi er vro. Hag lod o lâret penaos ha n'eo ket gwir ha n'eus ket anezhe ha lod all neuze ar c'hontrol gaou gaou bezañ zo ha bezañ zo meur a hini c'hoazh hag a vo. An a lâr dec'h a-viskoazh zo bet bleizi er vro hag e vo. Peogwir pell amzer zo, oh ya pell-pell zo, kantvedoù zo, ken abaoe 'vat n'eus bet amzer an diaoul da goshaat en ifern. D'ar c'houlz-se e oa goloet c'hoazh ar Menez Are gant koajeier nemetken. Hag eno e-kreiz an douaroù hag a vez graet Plouneour, Plouneour-Menez e oa un takad douar bet diskaret ar gwiñvenn. Lec'h ebet savet abaoe abati ar Releg, marteze an dud a red ar lec'h-se. Setu ne oa ket dezhañ. Ha bez' a oa un den, koadour eus vicher, o vevañ aze gant e wreg hag ur bugel nevez-ganet. Aze o chom e-barzh ul lochenn e oaint bord ar c'hoad e-kichen ur feunteun. Ha setu tro-dro dezhe neuze ne oa nemet pezhioù gwin, derv, tilh, bev pe fav, fin plaen ha brav ha sioul a oa ar vuhez kwa. Hag e-pad an deiz ne vije klevet nemet bouboud an avel en delioù ha kan al lapoused er gwez. Met kreiz an noz a oa ur son all, klevet a vije ar bleizi mod-se o yudal Wouh ! Kevret ! Rak brudet oa ar c'hoajeier-se evit bezañ dañjerus, anat gant bagad bleizi. Hag just a-walc'h evit ar c'hoadour hag e wreg, pouf, ar re-se ne oant ket nec'het gant al loened-se. Bez' eo an tu d'ober gant ar bleizi, fin Lâret a vije se gant an dud. Anesteze n'o dijent ket gallet bevañ e peoc'h 'vel ar re kwa. Rak soñjit 'ta, Terle o c'halese oa ar gêriadenn dostañ. Setu 'benn erruet di a vije ret bale oh, teir eurvezh da nebeutañ. Ar ret a oa diwall pas 'n em goll kwa. Pevat, un den kozh sell eus Tredudon. A oa deuet da soñj dezhañ ur wech mont da geuneuta dezho. Ma, d'ar c'houlz-se ne oa GPS ebet hag ar paourkaezh don ne oa ket gallet dont war e giz d'ar gêr. Kaoz ebet ken dizontañ, aet oa gant ar bleiz. Fin, sell a rae an zud Yann. Forzh penaos ne oa nemet ar c'hoadour hag e wreg evit anvezout kement ribin pe un miliner a oa eno evit treuziñ ar c'hoajeier-se pa int d'hor koñvers en tu all d'ar menez kwa. Hag an droiad neuze pa oa ar c'hoadour hag e wreg gant e labour 'kreiz ar c'hoad e c'hoariez un dra iskis dezhi. O babig daou viz oa gante, setu o doa lesket an hini bihan o kousket aze un tammig pelloc'h en disklo war ur gwele raden e-kichen ur roc'h kwa. Ha keit ma oaint o tiboull koad hag o troc'hañ pezhioù brankoù d'ur glav, 'kreiz-tout e klevjont an hini bihan dihunet, holla hag ober bilhed. Daou. Piv an diaoul a c'hell bezañ gant ho mab ? eme ar vamm. Hag ur c'hrogad goude neuze, gwir ebet ken. Setu anat eo an tad hag ar vamm a oa nec'het bras kwa. O sell an eil, o sellet ouzh egile. Hag int neuze o tostaat lec'h o doa lesket an hini bihan da gousket kwa. O ma Doue, kaeroc'h c'hoazh ! Chom a ran badaouet pa welan ar pezh a oa aze lec'h a oa ar babig o kousket. Ken a oa darbet d'ar vamm skrijal. An tad da dostaat neuze. Ul loen griz ha blevek a oa eno war he gourvez. Hag an hini bihan neuze en e gluch warnañ hag o tennañ ha sachañ a rae gantañ. Setu an tad da adsevel e choug evit tostaat ouzh e c'hrouadur. Ur vleizez 'ni oa o reiñ bronn d'ar babig. Hag al loen a chomas difiñv, seder e daoulagad o magañ mab ar c'hoadour. Setu neuze diouzhtu war-lerc'h a oa tro ar vamm bihan da dostaat ouzh an hini bihan kwa. Met ar vamm ne grede ket. Krenañ a rae dirak al loen-se. Diaes eo. Setu 'benn ar fin e savas ar vleizez evit dont da lipat daouarn ar vamm kement a ziskouez dezhi a oa ur vignonez dezhi. Hag e wirionez, ar paourkaezh mamm, ar paourkaezh plac'h a 'n em sante gwall dizammet ha rekouret rak tre ma oa brevet ha kastiet he c'horf gant al labour ne oa kazi laezh ebet ken ganti. Hag ar babig a oa krog da varvilhat adarre peogwir ne oa bet e-walc'h kwa, laouen etre e vamm hag he lez-vamm, fin ar vleizez kwa. Setu adalek a-bezh-se a oa bet savet ur seurt emglev etre ar vleizez ar c'hoad hag ar c'hoadour hag e wreg kwa. Dont a rae bemdez neuze ar vleizez da skrapat ouzh lochenn ar c'hoadour. An tad a zigore anezhi an nor ha kenkent ar vleizez a rae da reiñ bronn d'an hini bihan. Ha padout a rez a reas ar c'hoari-se e-pad ouzhpenn ur bloavezh marteze ha kresk a rae brav ar paotr bihan mat sur memes etre he zud hag he lez-vamm ar vleizez kwa. Hag a-wezhioù zoken a oa fentus, gwelet e vije an hini bihan o vont war e barlochoù evit treuziñ ar c'hoad e-kichen e lez-vamm ar vleizez. Hag evit kaozeal a oa memes tra ivez, evit respont d'ar vleizez, grognal a rae ha koulskoude krog e oa da gaozeal dija. Hag bloavezhioù goude neuze E oa deuet ar paotr da vezañ sakre krennard kwa, tamm blev dezhañ war e roñj, diouzh e ruched aze. Hag neuze alies e vije gwelet ar paotr o pa pa war-dro serr-noz aze, a vije gwelet anezhañ war al lanneier e-kichen Plouneour o c'hoari gant un toullad bleizi yaouank. Ya, fidamdoue ! Hag eñ e vije atav mestr ar bleizi. Tamm ya, desket e oa bet dezhañ penaos henchañ ar bleizi. Deuet e oa mod-se mab ar c'hoadour, un den bleiz 'benn ar fin, se 'lâre an dud ya. Tremen a rae an amzer hag ar vuhez a zivere mod-se e-pad bloavezhioù c'hoazh pa oa deuet ar paotr da vezañ ur gwaz, ur gwaz ugent. Oh, un den koant me 'lâr deoc'h. Bras ha ledan e skoaioù hag un tamm barv du krennet brav dezhañ aze. Met d'ar c'houlz-se e oa marv e dad. Setu eñ koadour didro kwa. Ha ne vije klevet kaoz ebet ken eus e vamm. Met e lez-vamm ar vleizez ne vije ket gwell ken. Aet e oa diwar wel, enfin kazi sur e oa marvet ivez. Hag well a rae e dad ivez emañ an den yaouank mont a rae ur wech an amzer en tu all d'ar menez dezhañ lec'h eo deuet da vezañ Plouneour kwa, d'ober un tamm koñvers da werzhañ koad pe glaou kwa. Hag ar vuhez e vije bet en he gwellañ c'hoazh e-pad bloavezioù mod-se marteze ma n'he dije ket krog ar big e skouarn ar paotr yaouank. Ya 'vat, graet e oa anaoudegezh gant un dukadez koant, daoulagad gwer sklaer dezhi. Hi a oa merc'h ur marc'hadour krec'hin. Joa e oa eviti hag hi oa ket zo da eñ kwa. Fin en em blijout a rae an daou kwa. Met tad ar plac'h yaouank ne oa ket stad ennañ me 'lâr deoc'h o welet e verc'h mont gant an den bleiz-se. Oh, diwall va merc'h, diwall !